Oke guys, saya ada di Desa Sidomulyo, tepatnya di lereng Semeru. Itu baru saja menyemburkan asap putih seperti itu guys. Itu terjadi terus-terusan, rutinitas kegiatan dari Gunung Semeru yang terletak di perbatasan antara Kabupaten Malang dan Kabupaten Lumajang. Kali ini saya tepat berada di Desa Sidomulyo. Jarak antara tempat saya saat ini ke Gunung Semeru kurang lebih sekitar 8 kilo. Oke guys, demikian sedikit informasi yang saya dapatkan dari Semeru. Terima kasih.